Kuri wa 26 Ruhuhuma umwaka w'2026, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yifatikanije n'izindi ndongozi mu masengesho mpuzamadini yo gukengurukira Imana yabereye mu ngoro nkuru y'umugambwe CNDD-FDD mu Ngagara, turi mu gisagara ca Bujumbura, ku civugo kivuga kiti: "Ubwami bwiciyemwo kubiri ntiburama." Mu ijambo ry'ikaze yashikirije, icegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Siriyake Shimirimana yibukije abari aho kuko ukwezi kwa Ruhuhuma harimo ivyo gushimira Imana vyinshi, na cane cane gukengurukira Imana kubona yarateye iteka Uburundi ku burongozi bw'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Yaciye amenyesha ko umukuru w'igihugu c'u Burundi bazomushigikiza ibikorwa. Uburundi bwatorewe kurongora umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Ni iteka ridasanzwe kuko ntakekeranya ko bwabaye ubwa mbere Uburundi burongora uwo muryango. Twongere kandi dukengurukire umuvyeyi wacu kuri iryo teka Uburundi bwaronse biciye kuri we. Murakoze. Bagumye abanga, tumenye ko twambaye ikirezi gikayangana, ndetse gikayangana kuruta ibindi. Iri teka nyir'icubahiro umukuru w'igihugu cacu General Major Evariste Ndayishimiye yaraye yongeye gutera igihugu cacu ntiryizanye, vyavuye kubwira ubukerebutsi, ubwenge bwo kumenya gushishoza n'umwete wo kutarambirwa mu guharanira na ntaryo ineza y'ubusho Imana yamuragije. Nyene icubahiro umuvyeyi wacu, turunguye kubakeza cane, muri intwari koko, n'amakungu arabishingira intahe kandi yaraye abigaragaje. Kubona ibihugu byo mu karere ka Afurika yo hagati byahisemwo mwebwe kugira ngo muserukire ako karere, hanyuma ibihugu byose vya Afurika bikemeza ataguhigimanga izina ryanyu mu burongozi bw'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, ni kubera banezerejwe no kubona umwitwarariko mufitiye twebwe abenegihugu murongoye, kandi babona neza imbono mufitiye Uburundi na Afurika yose. Mu nyigisho yatanze, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yasavye abari aho kwirinda icitwa icaha cose mu ntumbero yo kwirinda imivumo iva ku Mana. Ariko kandi yongeye asaba indongozi kubera akarorero abo barongoye mu bikorwa byose baba bariko bararangura. Uwutungira ubumwe n'Imana, muga Imana nayo irafise intumwa ngaha kw'isi. Nico gituma indongozi zitandukanya abenegihugu ziba zihejeje kuja kubiri n'Imana. Indongozi kirazira ko abirongoye yavuze ati impumyi si ukuvuga umwe ahumye amaso. Kubera uri indongozi, wewe Imana irakwereka vyinshi bajya abandi batabona. Hari ubona ibi, hari ubona biriya, n'ubona biriya. Muga wewe Imana yaguhaye kubona ivyo vya bose. Uciye rero, ndabaha akarorero gatoya. Mbwira nk'ubu wewe uri buramatari, ngaca hajya kw'irembo kw'ibarabara hajya imbere y'iwawe, ngasanga hari iyarara, jewe ndi umwenegihugu urongoye, ngasanga iwawe hari iyarara, mbwira nca ngira iki nanje wanje? Biba ari ivyo vyo ntimuhejeje kunzimitsa, ntibanzimije none ntibambwiye ko iyarara kw'irembo ari sawa, nciye nzimira. We niwe wari kumpa akarorero unyereka ibarabara ryiza, none uncishije mw'ibarabara ridashika, umbwiye ngo reka gusambana. None babura amatari bobo sivyo birirwamwo, wumvise ko yahejeje kunzimitsa. Wewe uri ndongozi, umenye ko ari wewe uri mboneza, ni ubabonera bose. Uvuze uti tuje hariya, baca bagukurikira. Ubazimije rero ukabajana mu nzira idashika, umenye ko uba ukweza umuvumo. Ni ikintu dutegerezwa kumva. Indongozi, Imana niyo mwami w'i Burundi. Jewe ngaha ndi intumwa y'Imana, kandi ko vyanditse, ndi umukozi w'Imana. Indongozi ni umukozi w'Imana, kandi niwajejwe guca akurikirana ko abantu b'Imana bari ku rutonde. Nayo umukozi w'Imana Mbazumutima Dieudonné yifashishije icivugo cy'uyu munsi, akaba yasabye abari aho gushyira Imana imbere nk'uko umugambwe CNDD-FDD wabikoze. Ariko kandi uretse ico, yashikirije ibindi bituma ubwami bukomera, harimwo kugira imbono n'imvugo imwe, ugusangira ingorane hamwe no kuja inama ku basangiye ubwami. Amajambo mwumvise twasomewe cyangwa igisomwa, gusubira mu byagezwe, nimwasoma neza indazi y'amajambo ivuga ko ari amabwirizwa cyangwa ibijya byagezwe bavyanditse ku mabuye manini kugira ngo bize bisomeke. Ibintu nabonye vya kabiri vyanditswe ku bisata vy'amabuye ni ibi twasomeye ngaha vy'imivumo. Mu mwanya mpava ndabishikako. Ibya mbere vyanditswe mu bisata vy'amabuye bisomeka yari amategeko y'Imana, yari amabwirizwa y'Imana. Ngomba rero mvuge ngo iki cya nyuma, ngo kugira ngo ubwami bukomere bashira Imana imbere. Abantu mukunda kwinjira ngaha, canke nemba winjiye irya mbere aha, ucinjira gatoya, uri hanze gato ariko wamaze kwinjira, hari ibisata vy'amabuye. Muri ivyo bisata vy'amabuye muragenda musome, hari kimwe cyanditse ko amajambo y'Imana, hakaba n'ikindi. Icyo kindi cyoco nacyo ni kinini. Vyanditswe ukunyene vyanditswe, hari ijambo rivuga ngo isezerano. Umugambwe wacu CNDD-FDD washize imbere isezerano. Vyanditse hatangura ngo isezerano, nuko ibyo dukora byose muri ubu bwami Imana ijya imbere. Abavyemera bavuge bati amen.